Haleluya, mandok maulia te mahamu di Adonai, aina basa do ibana, aigo di saleleng-leleng na do asini gohanai. Tung isema tuk makataon aka hagogo ni Adonai, patu begeon bagi tanai sudena. Maktuama aka na mangaradoti uhum, na totong patu pahon hati goran. Saingot maau ali Adonai hobak tu halolomo ni bangsom. Sai tiking maau maghite-hite hatu aunmi. Asu paida-ida hado hakon, ni akan na pinilitmu, asau halason halalas ni goha, ni bangsomi, mamuji-muji, gap dohot paktohapanmi. Nunga bagdosa hami, gap dohot opunami, nunga mangulaun hageduhon hami, nunga macahati hami. Dang di pagate-ateon ako punami ni misik halongangan, akan nabi nahenmi, dang diingot nasida hinagodang ni asi ni goham, cara mangaloro nasida di lebung laut pagagungani. Hape ibana paluhon nasida ala ni goagnai, lau pabotohon hagogoon nai. Jadi, mangunai hata do ibana tu laut pagagungani, kay magsigma, dung ibana manogihon nasida, uburus akalung songon adaran. Jadi, ibana paluaun nasida sian tangan ni paksomo, cala ditobus nasida sian tangan ni musuh. Dungi, dilukup aik alo nasidai, nanggosada sian nasida, dang teba. Jadi dihapok say nasida ma akka hatana, dedehon ma bagi tanai. HP tibudo di halupau nasida akka pambainan nai, dang di paima nasida sakap nai, lambang ngoloi hisap-hisap do nasida di halongonan, cala di juni debata di tano takal-takal. Jadi di leon ibana tu nasida pinangi do nasidai, kabe ditongus mabegu tiarap ala ni hisap-hisap nasidai. Dungi, mangiuburu mana sida dopak si Musa dipaksa orang, dopak si Aaron nabadia ni Adonai. Di pangangang tanoi mababana asa mamodut si Datan, cara dilukupi luhutan ni si Abiram. Cara didelati api luhutan na sidai. Nala ni api masudaon akap pagcahati. Dilupauli nasida masada lobu di Horeb, jadi jalan maksoban nasida tukubaran na tinuangi. Jadi disabaron nasida mahamuliau nasida, tu suman-suman ni lobu si gagat duhut. Tunga di halupaon nasida debata, si palua nasidai, na patupaon aka pambaina na barga di bisir. Aka halongangan di tanun ni siham, aka si pasonggot di lambung laut pagagungan. Tunga pola lidok ibana, si siaponon na nasida, out unang si Musa, na pinilit nai jong-jong di paktos-tosan di jolo nai, paubuton muruk nai, asa unang di siapon. Dungi, di hapison roha nasida tano na hinapian di roha. Dang dihapok siay nasida hatanai, magmugut-mugut manasida di bagasan udung-udung nasidai, dan ditangihon nasida suara ni Adonai. Jadi ditinggalhon ibana matangan na dopak nasida, naing mangarakehon nasida di halongonan, mandangguhon dohot pinopang nasida tu tonga-tonga niaka perbegu, cala paserakon nasida tu akaluat. Dungi diharusuan nasida ma Baal Peor, hurut mangatot aka peliani na mate aji-ajian nasida, si maminggili do nasida di pampainan nasidai, jadi rakat mabegu masa marakehon nasida. Dongi hehe masih penihas mangaluluhon, kaya motak ma begu masai. Jadi dihitung matu ibana gabi hati kan maksudut-sudut saat go di saleleng-leleng na. Dungi manggitihi Musa nasida di labung aik meriba pagbadaan, kaya petak jia masih Musa di bain nasida, ay ditaji nasida ton dinai, kaya petak so mabibirna mandok suara. Dang disiapun nasida ka bangso, nang lidokon ni Adonai tu nasida, lam disau-sau nasida do akka berbegu, jala diguhon akka pambainan nasida, jala dipapele-pele akka aji-ajian nasidai, jadi jogong mai tu nasida, uhud do dipapeleon nasida akka anak do berguna tu begu, jadi dipadusun nasida mudak nasomak pipot, mudak dia akka anak do berguna nasida,
akan napinilihon natu aka aji-ajian di tanah Kanaan gabe ramun matanoi iban sapatani mudar. Jadi ormus manasida di pampai nasidai jala mangisui nasida di parlo nasidai. Jadi makpiak-piak mamurut ni Adonai dopak bangsoi jala di habiason pak tohapan nai dungi di pasat manasida tu bagasan tangan yaka berbegu gabe digonggom halak nama kasomohon nasida manasida. Jadi dirubah musuh nasidai manasida gabe dak sugut-sugut nasida tutung di tangan na. Masih cocok donian ibana paluau nasida hape anggo nasida semangalodo mangihut-ihut sakap nasidai jadi pesan manasida binaheni haja atau nasidai alai mana tak manggo ibana di hagogotan nasidai ujuna tinang yonai angguk-angguk nasida jadi diingot ibana muse pada na itu nasida miol marohana hobak tu hina godang ni asini rohana. Jadi dapotan asini rohama nasida dibain magadopon sude akan nama buakon nasida tupahi maami ale Adonai di batanami cala papungu hami sian akka pagbegu asahu puji hami goang muna badiai cala maktanggulhon bagi tami pinuji ma Adonai di batani Israel sian na saingan saat go disa leleng-leleng na jadi jala rimbang soy mandok amin haleluya.